Tipra sarok mangso samani se piang oddeke mangso sao aji manile busuk akon free of course sarowoi hapang se phorong tongma se ahai hinke ba mangena simin se sana musungo tei mana musungo sak bai thang chubamani krei chubana bagi salbrum brum no dal bidal news channel rogo awai mung khlai tongo piaba khorokni khorok thamno kare khorok busule chubachu khlai Tipra sarok phorong jangmani se free of course mairong free of course rang manani simin se chubanani phorong jagmani hapangni jimin grei u kokno sanathang khangkei belaino lachima singsa hayung hakuplung lai thangbai kha barot hakotorno haifano u free ni bagino barot hapang no khoboi Tripura hapangbo ahino kelekja thinang bebak no sawi mandutei phano haifano koktuma ni bisingtei kesari serekha ke Tripuri khorangbo mungsa khlaina krei koktuma awai mung maklayo lukurong ni thani sawi mandutei phano khaponi Tripuri takhute bukurok sabo busujora chubachu khlainai khlaya abo thinang je sawi mannai phiaba norok naitongo Tripuri khorangni report hastewo gubangma bemar kobromjak ani bagai hayung hakotoro khoboi Tripura hasteo bo gobang kuk lukuro jora thogino bemar bai chopro jagai sakhamia ungu tei babai sab langma bo adiu aboni bisingo je borok yago kisamisa tongnai rok nke hasteni phataro kaham sakham nogo thangai sak naijagai hamai phaibayu kiaba jenu khungo chana je mairum korei korok thok korei abo hai borok gothang tongna muchungbo yago rang korei ni bagai sakhamia ungkhe thongoro tongino langma cholangu abo haikeno gobang kuk mangpili lai thangnai 70 bosor ni simi o ha ni bwsa hingjangnai rok Tripura sarok ni kopalo abo haino patimu khwai hangkor mongia kami develop bai khobjak haldia ADC village rongin hatai kami ni lakhuk sohadep ni kopalo gunai kha baksa khlai nukhung khamani tabuk sohadep deburmani bini logi songbai nukhungo kiche kereng khorok nei khlaino samung khumung khlaino busa khorok neino pusiwoi tongjakmani phia lai thangnai daldok ni sekang sakhamya ungma bai tabuk silchor nursing home sakhamnogo langma bai joba kalaijak tei babai sabukha nogo chana mai korei khorok thok korei takhuk sohadepni bihi salburugno ishorni mangpili bwskango achugoi bwsaino hamrina bagai ishorni dualjak halchini bohok mai korei khlaiei o kamini amchaini lukurok jora thogino chubawoi phaigya phiaba rangbai tabuk operation khlaina kaya takhuk sohadep deburmano haini bagai tini 29 krishnapur block committee ni Tripura mothani adongsong takhuk sohadepni bagai luku chubasu sanka sohadep deburmani account number 171701005454 IFC code PUNB 0171720 Kokduk number 8787677290. Belakangnya hambai cini media no, cing tini o jagawo kuno fresh media karon kai cing tini belai kai wana masingsa tai kiri masingsa cini mungia kami develop by khobjak holodia ADC village joto nise durgam village hinjago tai joto no saibo mano je holodia ADC village belakangnya durgam elaka elakani no khoroksa takhuk sohadep deburma belakangnya tabuk prai 6 mas haiti romoi sakhamiao kalaija o sakhamiani bisingo bono chini amchaini ingei yakaba chini bisini ingei sing Tripura mothani bokhatte ingei bono jaman sak chini je phantong sak sing chubakha haifano bono chubamani asukbai tabuk enabia tamni hingkai bono Apollo hospital bo tlangjaka arone hoite hingkai tabuk Silchor nursing hospital thangi sogoi klaija belakangnya serious tongo tabuk aboni bagai joto Tripura hasteni khaganang sini Tripura sarongno kaisa koimung jeng saklanya ni bagai sitini o jagawo ma phayo tamni kai bo tabuk belakangnya serious klaija aboni bagai sini 12 lokho Tripura sarok joto sini Tripura sarongno koinai sini takuk sohadep deburma bo khoroksa Tripura mothani bo holodia bisini ngi khoroksa warriors bubagrani warriors tabu belakangnya serious obostha bo sakhamya kalaijak aboni bagai bini treatment yakaba bini operation khlanya ni bagai tabu 1.5 lakh taka hai rang nangai tongo doctor rokaro saka aboni bagai
sini 12 loko tiprasa rok no request khanyani musungo khulumboi please bono kisa suba jabadi tamni kai sini je mansak sing chubarkha haipano sini abo bai anabia tabu bo blackino serious tongo aboni bage koinai বিশেষ kai sini bubagra sini hani bubagra bono ang request khainai jahate sini takuk sodeb no thangnai lockdown nogo prai sini tiprasa rok no joto jaga no suba mani nogo sini bubagra no abon bage ang bubagra no request khainai please bubagra kisa sini takuk sodeb nini no khoroksa warrior chekam nini khoroksa busa ni sing jonginai mano tamni kai tiprasa 12 lokho jotono nini busa abon bage koinai bubagra no especially kisa sini takuk sodeb no tabu operation ni bage chuba churi ni bage bubagra no belai kenya ang khabai kai khulumung ya pharei koijewo please kisa help khajabadi Bokin nukung khajak da. bonu khung khajak bini busamang nei tongo tabu nogo borok buma masa tongo kono subjaya sing prai borno motamuti chuba man bisingo sing sini ko takai jeng tabu chuba na dei sini bo fan krikya uno bagai sing camera bus kango ya ka media bus kango ma phakya sini sara tiprasa 12 lokho je tongnero je tiprasa ni bagai khaganang maya ganang rongno poinai Operation level pro. chuba Operation bokuro. operation bini mo koyek dini bisingo nang nai 2 থেকে 3 dini bisingo aboni baganya koyo ang sini 12 lokho tiprasa ngo khaganang no please norok jotono help khajabadi sini takuk sodep